Bueno, hola, lo primero que hago por la mañana es bajar, hacerle el desayuno y armarle la lonchera a mi pareja porque él se levanta muy tarde y no le da tiempo. Bueno, y aquí le eché la comida, yogur con cereal y un pancito de desayuno, de postre jalea y naranja. ¿Qué haces? Cuidado con tu mano. Oh, se cayó. Bueno, ya es hora de tomar desayuno. Me preparé avena con frutos rojos, frutos secos, yogur y un cafecito. Bueno, aquí ya mi hija se volvió a quedar dormida y aproveché de prepararle sus bolsitas de comida para la semana. Y ya también aproveché a ordenar un poco mi ser. Bueno, como está todo este ambiente de Barbie, aprovechamos de hacerle una sesión a mi hija, estilo Barbie en el sentido de que es todo rosado. Así que aquí mi mamá me ayudó, la vestimos y la verdad ella cooperó demasiado. Ella posaba, se portó súper bien. Mira, Millaray. ¿Tú vas a ver? ¿Así? Eso, qué bonita. Eso. ¡Ay, qué estilo! ¡Wow! Sí se ve mucha. Así. ¡Ay, qué estilo! ¡Eso! Para.
aquí de desayuno me preparé una tostada con huevo con orégano que le da un toque y galletas con mermelada y un té. Bueno, luego subí a hacer la habitación y aquí les voy a mostrar este vaso que, bueno, era de mi mamá, pero no lo usaba nunca, así que ahora es mío. Y es de Starbucks, que es rosita y es hermoso, precioso. Y aquí le dije a mi guagua que posara porque le iba a tomar fotos y ella se queda como una muñeca. Bueno, aquí yo estaba estudiando y mi guagua se puso regalona y no quería dormir sola. Así que aproveché de estudiar mientras ella estaba en mis piernas. Y luego aquí ya les muestro el almuerzo del día. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. La comida de mi guagua, esto es verdura, huevito y un poquito de queso fresco. Y unas alitas. Y obviamente agüita. I've been running, can't get. Don't wanna overthink
Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Mantequilla, sí, pues. ¿Eso qué es? Vainilla, un huevo entero con una yema, agua, levadura, una cucharada de azúcar, pizca de sal, leche en polvo y 250 de harina. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. And my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. And my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want. Baby, I can't take it on my heart. Yeah, yeah. Give me your love. Yeah, yeah. Call me when you want. Baby, I can't take it on my heart. Yeah, yeah. Give me your love. Yeah, yeah, yeah. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. And my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. And my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want. Baby, I can't take it on my heart. Yeah, yeah. Give me your love. Yeah, yeah. Call me when you want. Baby, I can't take it on my heart. Yeah, yeah. Give me your love. Yeah, yeah, yeah. Bueno, aquí andamos en el mall buscando el regalo para papá de Francisco. Y ahí estábamos en el H&M y al final no llevamos nada ahí. Luego fuimos al Apple a comprarnos unos audífonos que luego les mostraré. Ahora en inglés. Happy birthday to you, to you, to you. Happy. Sí. Tengo que grabar este momento. Acabo de llegar de la casa y tener un regalo en mi cuarto. Está enojada. Chao. Este vestido precioso. Te vas a caer. You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets.
I hope you still want me, I hope you still need me 1,000,000 years from now. The seasons are changing, the nights ever fading, it's time we left the ground. A ver si yo hablo como si fuera un blog. ¿Cómo se escucha? Let's leave for an eternity. Let's sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love. It keeps me high. Keeps me high.